Кӑҫалхи 9 уйӑхра Чӑваш Енре тӗрлӗ инкеке пула 41 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Синкер сӑлтавӗсенчен пӗри ашшӗ-амӑшӗн яваплӑхӗ кирлӗ шайра пулманни. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви ку енӗпе ҫирӗп йышӑнусем тумаллине пӗлтерет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫулталӑка ҫитеймен ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сӑлтавӗ пепкене ҫывӑрнӑ чухне ӑнсӑртран пусӑртса хуни. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара 40 ытла ачан пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 11-шӗ ҫулталӑк тултарман шӑпӑрлансем. Ытларах чухне ачасем ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула шар кураҫҫӗ. Чылайӑшӗ астӑваҫҫӗ пулӗ, Богдан Хмельницкий урамӗнче 17 ҫулхи хӗр ачине ҫуратнӑ та ҫӳп-ҫап пӑрӑхне пенӗччӗ. Ларӑва пухӑннисем йывӑр ҫын хӗрарӑмсене шута илсе ятарлӑ йыша кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Ытларах ку вӗрентӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакансене пырса тивӗ. Мӑшӑрлану ҫуртне килекенсене те тӳлевсӗр медицина тӗрӗслевӗ тухмалли сертификат парассине асӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне пулас ашшӗ-амӑшӗн шкулӗн пӗлтерӗшӗ пирки те калаҫрӗҫ. Сӑмах май, тин ҫуралнисене пӗрремӗш пулӑшу пама та вӗрентмелле. Ку пурӑна-киле инкексенчен хӑтарма пултарӗ.